Baik, tentunya ini adalah hiburan yang kita tunggu-tunggu bersama, yakni penampilan lawak Celekontong Mas. Kali ini lawak Celekontong Mas membawakan lawak berjudul Sigung. Ketika manusia diliputi sifat sigung, maka tak ada istilah kata mengalah maupun kalah. Selalu mencari pembenaran untuk menunjukkan diri paling hebat, paling benar, paling sakti, yang pada akhirnya menjadikan mereka manusia paling-palingan. Ide cerita I Komang Dedi Diana. Penata musik Wiwit Setiawan. Penari Celekontong Mas berkolaborasi dengan pencak silat Bakti Negara Bali. Baik, mari kita saksikan ini dia penampilan lawak Celekontong Mas. Raga dadi guru. Guru silat. Perguruan Gejer Gumi. Kalau yang pikir-pikir, sepet masih ati. Pak, Pak Bupati, ampura niki. Tiang idup mapencak silat tunangan dan ngelah. Coba mangkin tiang, napi carane Bapak? Rerehang tiang umur sampun 60 tahun. Kaya mangkin kari jomblo. Coba mangkin Bapak anggen tiang praktek merayu. Ampura Bapak, Ibu, selang Bapak cepok kan. Ampura Bapak. Dados tiang mataken. Apa perbedaan gedung bioskop sama saya? Coba jawab. Apa perbedaan gedung bioskop sama saya? Bapak tan uning? Aduh, belum, Bapak. Ampura, ampura, tiang belum, Pak. Perbedaan gedung bioskop sama saya. Kalau gedung bioskop tempat tayangan film. Kalau saya, tayang Bapak. Ampura, Pak. Ampura. Ampura. Hai. Saking pencak silat. Hai. Aduh, lecet bagus. Hei. Nyai, nyai. Cai, cai. Buman latihan. Adi ngunap. Wan Harus semangat. Harus siaga. Sing dadi ngundap. Né kal ada undangan bertarung di lapangan. Né ada guru besar. Kéngkén carané pang i déwék menang. Pang sing dadi kalah, pang sing ngelah atiné. Adané kan perguruan gejer gumi. Né kéngkén ban pang nyidang magejeran gumi né. Jadi siaga. Da ngundap. Tegap. Guru besar kal teka. Guru besar datang. Oh, oh, lén, lén, lén. Sing dadi loyo. Oh, guru né tabrak. Hati-hati, Guru. Jangan keras, Guru. Aduh, mara ancur kong bemedem makejang. Né kal daging bang karung. Eh, toh. Eh, méh. Gumuré cang sing taén kena titis né. Aduh. Dék, dék, malu. Coba letakang. Adi lén asané. Lén kéné. Né guru besar apa gorila? Né guru besar. Adi cara gorila apa sih dia? Né nyiriang guru sakti. Maksudnya? Guru hebat. Jelas. Sing pocol perguruan gejer sing gumi. Pocol. Wah, guru besar. Nah? Yang mampu membuat gempa lokal. Maksudnya gempa lokal kéné? Pantitlah pegeliling anak buah. Inggih, majeng ring Bapak Bupati, terutama niki taler masyarakat Jembrana sareng sami, titiang nunas sampunang tegang. Santai manten titiang jelema niki nggih. Terus matur nyanan pasti takut lantasan. Jelas. Nyan, tiang nunas mara badinga Pak Bupati ring belakang pang tambah sukses, tambah istri koné. Hah? Nah, Pak, jelas tiang ngambil bensik, Pak. Jadi pokoknya niki cek cakar saja nih dong. Cakar mudiang. Pak. Cakar mudiang. Ampun, ngelén-ngelén, kéngkén maksudnya tuh. Mangkin singkat kata, singkat cerita. Yes. Yes. Oh. Pak. I love you full, Pak. Hah? Aget mai ke Jembrana. Jujur, cang mara suaran Bapak Bupati kan pinangan cang di belakang mara. Oh. Déwa Ratu aja. Bergema. Usap cang kin dadi guru. Nah, mak dong. Berpikir cang dalam hati sambil cang nunas ica Ratu sesuun titiang sané malinggih niki ring Jakarta, mangda ledang Ratu majodohin titiang sareng Bapak Bupati. Wéh, ibu ja wénten nggih. Eh, ampura. Ampura. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Nggih, nggih. Cantik, langsing. Maksudnya? Yén kanti Bapak Bupati dot ngajak guru kan édan. Édané dija? Itu kan sama dengan ngutang genér duduk céngcéng. Apa tuh? Ngutang ané jegég duduk céléng. Mana mungkin? Kerasin, kerasin, gedé, kerasin. Eh, né sing céléng né karena pakaian liu nganggon jani cingakné nah. Sebenarnya seksi. Nat. Bos. Hei. Hei. Ngisi malu. Ibu Bupati ampura sampunang pedih. Hah? Silih cepok. Adah. Ini guru brengsek. Jujur pandangan matanya pertama begitu menggoda. Jelas. Pak, sebenarnya tiang mriki menghibur dalam keadaan patah hati, Pak. Masa? Mapan Bapak wau ngraos kénten kal pang nyak sukses. Jelas, Pak. Engkén. Juang tiang. Yén kayun Pak Bupati ngambil tiang diastun Pak Bupati sugih. Titiang hidupnya sederhana dan teman hidup kemewahan. Aturin Bapak. Bagus. Pang nyak nyuagiang. Yén bekayun ragané orang hidup jangan sederhana, sing demen hidup kemewahan. Langsung magending Bapak Bupati. Apa gending, Kang? Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak nafas. Ih, ibu é kenyem-kenyem. Sebenarnya tiang tersinggung nyingakin kenyem, Bu, tuh. Beli tiang patah hati, tunangan tiang majadi, ngajak anak Wéh, wéh, kamu dia apa? Eluh elénan dipisahnya ia sebab kawin lari. Bengong, bengong, bapak é bengong. Kelangan. Pasti lén pikiran bapak é. Mau pikir apa Pak Bupati? Oi, adi dueg céléngé magending. Ada kan orang guruné. Ampura, Pak. Salam gitu, Pak. Guru brengsek aja nih. Malih 1 tahun 17 undang tiang nih. Bin jebos tambah bin satak nih. Wéh, wéh. Suksma. Eh, ibu é saé cara tiang. Cang boong belek mai menghibur. Adi, Bu. Saé cang penyodok di muka. Yes. Jadi kéné. Jalan samatan. Guru brengsek lagi. Mapan ada undangan di lapangan Bedeng. Tuh ingetan. Ada undangan, ragu. Nih, lantas perguruan i déwék ké suba terkenal. Maan undang yén kanti lantasan sing teka lek cang dadi guru. Kéwala kéné. Yén cang sing percaya nén sedonén cang nepukin ia main. Jani bang ia jurus ni. Tuh ten san jurus mok cablak ini. Nyai, Nyai. Ini ada jurus terbaru. Kalau yang suba tepuk, yang suba tawang, duwé dengok kena lén. Sing dadi orang-orang. Karena ini jurus terhebat, nah, jurus terbaru. Nah, ya begitu langsung. Lang. Siap. Terus dua, Bu. Eh, brengsek! Jurus apa bang itu tuh? Jurus apa? Guru lengah. Itu adalah jurus nguletang tepung. Udiang banu bertarung nguletang tepung. Kéngkén carané musuh, bangitang cara dadi tepung. Uletang ya bong banyak. Aduh, aduh, cang sing setuju. Minggir, minggir, minggir. Guru lah. Eh, 17 dang wanané nah. Néné guru besar. Pak Bupati jagi sareng. Hai, yang nyelik Pak Bupati. Eh, sira uning bénjang bertarung di lapangan Bedeng. Aman tan nyidang. Telepon lo kemong. Ais. Siap membantu. Wih. Tambah bin satak. Eh, siap. Ayo. Siaga. Yén kéto silan betenang bekelem di kolam iki. Nyi sing nawang di negara liu ada pasih. Nyi nawang melaib badané musuh ke pasih. Nyidang lagi. Nawang. Itu adalah jurus. Jurus apa? Penyu menyeberang sungai. Ampun uning Bapak, madué jurus kéto. Pasti Pak tan madué jurus kéto. Yén begitu pang sing énggalan kasih. Iraga suba siap, suba inget ke tugasé. Bekena menempuh jurus guru. Nah, jani lu kéngkén pan. Pengkalah pun musuh. Ayo. Yén begitu, ayo.